Ẹdo, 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 Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ. Wa bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Ẹdo hia fẹ, wa la rre o, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹ i ma ye na. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ne owa hia ma, ne ẹvbo usẹn gha dee, a ma he vbe miẹn egbe vbọ. Deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma, deghẹ ẹgbẹ hia ma, deghẹ etẹn ma, emọ kevbe amwẹ, deghẹ iran ma, emọ kevbe ọdọ, deghẹ iran ma, iwinna ne uwa winna, deghẹ ọ khian ẹse, ẹki ne uwa do, deghẹ ọ mwẹ uhunmwu. Ẹhẹn. Wa hia do, wa si koko, ọ ghi ma ya si koko, evba ne ọ rre iyẹn egbe na, wa ma ga ne baba ya ota, wa ma ga ne iye ya ota. Wa ghi ma hia fẹ ye ekhọe ne ọ maa gbe ẹbu ne a ya go osa. Ẹhẹn, itu etẹn mwẹ ni vbe rre obọ erha wan na ni ma gba mu yọ bu hin, etẹn mwẹ ni ye rre, Osa ya mwẹ ẹse wi. Ọbokhian o, ovbi ogie. Ẹhẹn, wẹ lagi esan, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa. Ko yọ o, ovbi ẹzọbọ ne udẹbu. I vbe tuẹ o, Agbe ne ọ ga P Special. Ọbokhian o. Ẹhẹn, wa mu okun ne uwa tie avbe ọtima rre o. Avbe ọtima ne uwa gba deba mwẹ wẹ emwi ne a ru na. Mu okun ne u tie iran rre wẹ asuẹn nẹ o, wẹ ne iran gha dee. Ẹhẹn, wa bokhian o. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa ne a ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua, ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ọre ọ wẹ Osanobua ne erha mwa. Ma kpọnmwẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, ne u rhie avbe ima ne ima do miẹn ọẹn, ne ima do sẹ ọe. Ẹdẹ hia fẹ ọ wẹ nọ. Ima ghi vbe rre, ima vbe do ga ruẹ, ima vbe do tie ebe ne ọ huanrẹn, ima vbe do na erhunmwu ghe ruẹ o. Asikoko ọghe ima nẹ do ẹre nọ, lahọ wo, ẹgie emwikemwi rhia ẹre rua. A deghẹ ima ma ru ẹse, orhiọn iyobọ ne ima, ima ya dọlọ yi. Ẹdagbọn mwa rre obọ ruẹ, owa kevbe odẹ, ẹvbo ọghe ọmwa, kodugbo kodogo ọ wẹ hia khin Osanobua mwa. Ma mu Ẹdo bu ruẹ rre, ma emwi ne u kie odẹ yọ ne ima ga ruẹ, ne ima gu wẹ ne Osa ne odua, ọghe ẹmwata. Ọghe ebebe, ebeleku, ọghe okhiọnmwẹ okhiọnmwẹ, ọghe uma uma o, ọghe ẹmwata, ọghe ẹkuata. Ima nẹ do vbe ga ruẹ na miẹn wẹ uwẹ bu mwa orhiọn ne ọ wanrẹn tuorre yan ima. Vbene ima ya na erhunmwu, vbene ima ya wa esu, ọ ghi sẹ ne ima, Osanobua mwa. Umamwẹ nọ o, alaghodaro nọ o, afiangbe nọ o, lahọ gie ẹsẹ do obọ. Yabọ mwa, eke ma na ma ru ẹse, okhuo ya fẹ, lahọ yabọ mwa. Ẹgie ẹdẹ gbe odẹ erhunmwu na. Ima guan kan na rhan ehọ, rhan orhiọn na ya dẹghe ẹre o. Ọ wẹ ne Osanobua ne odua, ẹgie ọ wẹ rhia, ọ wẹ ẹgie ọ wẹ rhia vbe uhunmwu otagbọn. Ma nọ rẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Eni Erha, ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre na khin. Ne ukpo gha dee, ẹ i ma rẹn ke ya ẹvbo ro wẹẹ, ma ho ne ima rhie iyobọ ne ivbi Ẹdo ne obọ ma ru esẹ ọre. Ivbi Ẹdo sẹ rrọọ ne ọ gualọ iyobọ. Iyobọ ne a ya ru ovbi emwi kherhe ne a tie ẹre ẹki ne a do. Iran gualọ iwinna, iwinna ma sẹ obọ. Vbene a na ye vberriọ, ọ khẹke ne iran ru ẹwinna obọ iran ne iran gha ru vbe ẹdẹ a gbe. Ne iran ghẹ viọ obọ kua khara, ne iran ghẹ ghe ne ẹki ya do. Ma na ma vbe rhie iyobọ ne egbe emwa vberriọ. Ẹghẹ ni ma mu ẹgbọ nẹ o, ghe Bishop Ezaga Ministry, na la rhie iyobọ ne emwa. Esọsi ọghe ọmwa ọ rre Uselu vbe Ẹdo. Ọmwa ne ọ khọn hia ne ọ vbe deba ne ọ vbe ya yo. Iyobọ ne irẹn gualọ gha sẹ evba, a vbe tama iran, a vbe rhie iyobọ ni vbe nẹ. Iyobọ ghe ne a ya ru ẹwinna, iyobọ ghe ne a ya suẹn ẹki ne a do. Ma ya vuo vbe emwa na wẹẹ, ọmwa ke ọmwa gha rrọọ vbe uwu ẹbu ima, ne ọ mwẹ ọmwa ne ọ gualọ iyobọ, Na lahọ na ya tama ohẹn, ogie ohẹn nọkhua ọmọ Amadasun. Ogie ohẹn nọkhua ọmọ Amadasun, rhunmwuda ọghe esọsi ima ne ọ rre Ẹdo. Ku ẹn na ya la, na ya gu ẹre guan. 2 3 4 ọghe Nigeria, 802 3 3 5 2 2 4 1, I mean, 1 4. Na tie ẹre vbe uku na khama rẹn wẹẹ, ma mwẹ ọmwa ne a ho na rhie iyobọ na. Mẹ gu uwa rre Ẹdo, mẹ gu iran rre Ẹdo, wa la wẹ vbe ọnii ne ima. A rhie ya rhie, ọmwa ni a rhie esọsi ni. A vbe gbẹnnẹ irẹn ba emwa ne ọ gualọ iyobọ. Eke na na, eke ọ na ru ẹmwẹ ima rhie gha khian, a ya ru ẹre iwinna. Ẹvbo iwinna nẹ, emwi ne ọ ya winna iwinna ni, ima da gua ghi nọ ru. Emwi ne ọ ya do ẹki ni, atẹtẹ ghi nọ ru, aghẹn ghi nọ ru, ma i dọe a i viọ nẹ. Ne ọ ya ya suẹn iwinna ni gha ru ne egbe ẹre. Ne ọ ya ya suẹn ẹki ni gha do ne egbe ẹre. Igho ne ima ya dẹlẹ emwi ni viọ nẹ, a ma wẹ ne ọ rhie rre, a ma wẹ ne ọ ha ẹre werriegbe rre, ẹ i ghi su. Ẹdo, wa họn a! Igho ne a ya ma emwi, igho ne a vbe ya dẹlẹ emwi viọ nẹ, a ma wẹ ne ọ ya khuan rhie rre, ẹo, ne ọ ya ma ne egbe ẹre, ẹre nọ. Wa họn vbene a ta hẹ na. A ya nẹ ne ọ ya ma ne egbe ẹre. Egbe ọmwa vberriọ gha rrọọ wẹ a rhie ẹre ma ohẹn, ogie ohẹn nọkhua Amadasun. Uku na khin tie ẹre vbọ o, wa do rhie ọmwa ma rẹn. Obọ uwẹ ọnii ghi yo o, wa giẹ, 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 giẹ na wẹ, a ghẹ ghi la ẹdẹ yọ. Ẹguga mwẹ na khin o, ọghẹ do. Ẹgia na na o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, Ẹdo ma ya gbọn, Ẹdo ma ya tie ẹre. Ọ rre ebe Ezekiel uhunmwu 3, uviẹn 2 rre ugie, a sẹ uviẹn 1 rre ugie. Our text for today, in today's worship, is found in Ezekiel chapter 3, verse 18 to 19. Ezekiel 3, 18 to 19. Let us read the word of God. Ebe ne ọ wan ma a tie na o. Ezekiel 3, 18 to 19. When I say unto the wicked, sorry, from 17 on. Son of man, I have made you a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth, and give them warning from me. When I say unto the wicked, Thou shalt surely die, and thou givest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at your hand. 19. If you warn the wicked, and he turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. This is the word of the Lord. Thanks be unto God. Ọ gia tie ebe ne ọ wan, ebe Ezekiel uhunmwu 3, uviẹn 18 rre ugie, ya sẹ uviẹn 1 rre ugie. Ọ khare wẹẹ, wẹ ọmọ okpia, mẹ yi uwẹ wẹ ọsuọmwa ne ẹvbo hia, ne owa hia fi ọghe Izrẹl. Rhunmwuda ọnii, u họn ẹmwẹ ne a tama ruẹn o, ne u miẹn eke na ya yan ma iran. I gha khama ọmwa ne ọ vbe orukhọ, wẹ ne ọ vbe orukhọ, wa gu ye uwu orukhọ ruẹ. I gha tae wẹ ma na ya yan ma iran ne ọ vbe orukhọ ni miẹn eke na kpa vbe uwu orukhọ ẹre rre. Ne ọ miẹn eke na miẹn ẹdagbọn rẹn fa. Ọ vbe orukhọ ni, ọ gele wu ye uwu orukhọ ẹre. Sokpan esagiẹn ọghe ọ vbe orukhọ ni, a gha nọ vbe obọ uwẹ, wẹ ne ọ suọ ọmwa. Uviẹn ọkpa rrọọ vbe ugie. I gha gie uhunmwu na ya yan ma ọ vbe orukhọ. Ọ vbe orukhọ ni ma na ghi fi egbe werriegbe khian uwu orukhọ ẹre rre. Ne ọ wu ye ofi ye mwẹ werriẹ. Ọ vbe orukhọ ni, ọ ghi wu ye uwu orukhọ ẹre. Ọ gha rhe wu ye uwu orukhọ ẹre, wẹ miẹn orhiọn uwẹ fan nẹ. Ibo hiẹn ne ọ rrọọ ọmwa ni uhunmwu, ẹ ghi wẹ. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ne udazi, ẹ ọna khin o. Osanobua ne ọ rhie ẹvbo ọnrẹn na ne ọ fiangbe o, ne ọ ya gha ivbi ẹre ya fẹ, iran miẹn ya yin vbe agbọn, rẹn ne Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Iwasu, iwasu, ọghe ẹdẹnẹ. The topic for today's discussion is, you are God's watchman over others. You are God's watchman over others. Hey, that is our topic to discuss today. You are God's watchman over other people. When I say you, I mean you particular, you in particular. And I'm coming to define who you are shortly. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Wẹ ọre ọsuọmwa ọghe Osanobua ne emwa ọvbehe. Wẹ ọre ọsuọmwa ọghe Osanobua ne emwa ọvbehe. Wẹ, wẹ, wẹ ọre ọsuọmwa ọghe Osanobua ne emwa ọvbehe. Dọmwẹ ne ọ ru wẹ, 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 emwa ọvbehe wẹ, ọre ọsuọmwa ne Osanobua rhie yọ ne emwa ọvbehe, ọsuọmwa ọghe emwa ọvbehe. Ne uwẹ na ru wẹ, a gha tama. Today's topic shows us you are God's watchman over others. You are God's watchman over others. I thank my brethren who have come. I thank other people who are sitting there at home and listening. Because God's word, the world that God created, is an ordered world. It's ordered. It's ordered. God's word is not a word in confusion. No! It has categories of people. It has atmospheres. It has territories. It has lands and valleys. It has people of different colors. God's word is ordered. And in this order, God has people who represent God in this God's ordered world. And in that arrangement, in that divine arrangement, you are God's watchman over other people. It is a divine appointment. It is the most important appointment in the earth. That you are appointed by God to be a watchman, a watchman, a watchman, a watchman, a watchman, a watchman over other people. There's so much confusion in the world. This does not look like the world created by God. So much confusion. Human beings have brought so much confusion upon the earth. Ziggy, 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 ziggy. There is no place to stand. You cannot see. I tell you today, there are certain persons that God has appointed as watchmen, watchwomen over other people. And I will define you, you will hear it, and you will know it. And from this day following, you got to act like that. As a watchman that God has made over others. And if you are not appointed as watchman, you will have a responsibility to listen to the watchman. And when the watchman speaks to you, you have to hear him. You have to listen to him. You have to do what he says. Otherwise, the Bible tells you what is going to happen, how you are going to account for yourself. There is no excuse. You are either a watchman or you are a follower of watchman. Yes, sir. Because this is God's ordered world. The world created by God is ordered. It's not a clumsy world. It's not the world in confusion. No matter how you try to make the world confused, God ordered the world. He made another world. And he has set some people as watchmen and watchwomen over others. Thank God for the Bible. Maybe before now you don't know that you are a watchman, but today you will know. And you are responsible to God for making you a watchman. When he appoints you as a watchman, you are appointed as a watchman. It's not for nothing, oh. It's for something important. Because the world cannot go in confusion like this forever. God is looking at the world. And he has appointed watchmen over the world. Leaders. Leaders are watchmen. And watchmen are leaders. They are leaders in the human society. They are leaders in God's world. Leaders are watchmen, and watchmen are leaders. Leaders in the world are watchmen. God's appointed watchmen. And these watchmen are leaders. The world is not in utter confusion. It is in the way God has made it. And leaders need to take up the responsibility of watchmen. And watchmen need to take up the responsibility of leadership. It is God's ordered world. And God has set all things in proper order. So you may be a leader. If you are a leader, you need to know you are God's watchman. And if you are God's watchman, you need to know that you are a leader. Vbe emwamwa ọghe Osanobua, vbe emwamwa ọghe Osanobua, olotu ọre ọsuọmwa. Ọsuọmwa, ọ vbe re olotu. Agbọn ne ladian ne uwa dẹghe o, ẹre nana wa mianmian, a mianmian. Vbene Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ agbọn na, vbe emwa ọghe Osanobua, olotu ọre ọsuọmwa. Ọmwa ne ọ suọmwa, ọ vbe olotu. Vbene Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ agbọn, ẹ i zighi zighi zighi. Ọ wa mwamwa ona hia mwẹ ẹmwẹ ọna, ehia mwẹ ọna, Osa wo na. Vbene Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ agbọn, avbe olotu ni rre agbọn na. Avbe olotu ni ya fẹ, eke ne ọ sẹ, eke ne ọ da mwẹ, ọsuọmwa iran khin. Ọsuọmwa ya fẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran sẹ da mwẹ, olotu iran khin. Ọmwa ne ghi ọsuọmwa, ọmwa ne ghi olotu. Ọmwa ne ọ khẹke ne ọ lele olotu ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii, ọmwa ne ọ ya suọmwa, ọmwa ne ọ ya olotu, ọ i da ehọ emwi ne olotu khare. Ọ i da ehọ emwi ne ọsuọmwa khare. U ma da ehọ, u ghi mudia khẹ Osanobua, ọ gie olotu uhunmwu, ọ gie ọsuọmwa uhunmwu, gie uwẹ, gie uwẹ, gie uwẹ. Eke ne u rhirhi gha ye, ọ ẹgbẹ nọ, ọ wu ẹmwẹ nọ, ọ wu ughamwẹ nọ, ọ arriọba nọ, ọ ru ẹvbo nọ. Ọsuọmwa rrọọ, olotu rrọọ ne Osanobua rhie khẹ ruẹ, ne ọ rhie khẹ ruẹ, ne ọ gha suẹ, ne ọ gha suẹ khian. Avbe olotu ni ọ vbe ọsuọmwa, avbe ọsuọmwa ni ọ vbe olotu, dẹghẹ re. Vbene Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ hia, vbene Osanobua ya mwamwa ẹmwẹ hia. Avbe a ghi olotu na, who are these leaders? And who are these watchmen? Who are these leaders? Who are these watchmen? Leaders and watchmen in our world. Number one, the parents, all who have brought children to this world. They are leaders and they are watchmen over their families, over their children. Teachers, all who have obtained training to teach others, teachers in school, teachers in college, teachers in university, teachers everywhere. All who bear the name teacher, they are watchmen, they are leaders over those people, those people they teach, over those children they teach, over those young men and young women that they teach, they lead. Yes, sir. Whether they be at home, whether they be in elementary school, whether they be in college or high school, whether they be in university, teachers, professors, they are leaders and they are watchmen. There shall not be any darkness in any learning institution. There cannot be any confusion in any college, any university, any school. There cannot be, there cannot be, there cannot be, because God has appointed teachers as leaders. Because God has appointed teachers as watchmen. Pastors. Pastors are those who wear this collar. Pastors are those who carry the cross of Jesus Christ. There are also pastors in Islam, the clerics, those who lead the people, those who care about the people. They are leaders and they are watchmen over the people. People who go to church, people who go to the mosque, they have pastors God has appointed to lead them, to watch them, to warn them. Yes. And it is the responsibility of parishioners, those who go to church, those who go to the mosque, those who go to other places of worship, to obey, to listen, to do what the leaders say, and lead them in the way of righteousness of God. Pastors. It's not just a job. It's a position of leadership. It's a position of watchmanship. Police, those who wear the uniform to police other people, to be law enforcement for the nation. Police officers, they are leaders and they are watchmen to watch over the people, to take the safety, the safety of the public upon their hands and their lives, because they are leaders' appointed watchmen. The Bible tells us that we should obey police. We should obey the law enforcement because they are there to enforce the law. They are God's workmanship. They are God's watchmen. They are God's leaders over the populace. Military. The military are there to lead the nation, especially in the time of insecurity, especially in the time of war, especially in the time of infiltration of enemies into the land that is not theirs, especially in the time of oppression. The military comes out as leaders of God's people, appointed by God to take care of situations that are in confusion, situations of oppression, situations that are walking in darkness. They are leaders, they are watchmen, day and night. They bear the brunt of settlements. CEOs, all those who have become CEOs in their businesses, they are leaders, they are watchmen. CEO means the chief executive officer. The chief executive officer of a business, of a corporation, of an institution. You are a leader and you are a watchman over the people who work in your corporation, over the people who work. You are God's leader, you are God's watchman over them. Politicians, people who are professed that they want to lead the nation, they are leaders. They have come out and they ask people to vote for them. They have been voted for. They become leaders. And when they become leaders, they become watchmen that God has said over people. Yes, sir. So politics is a position of leadership. Politics is a position, opportunity for watchmanship, to watch over other people. Politics is not a realization opportunity. No, it's an opportunity for leadership, of taking care of God's people. Yes. Politicians. Then you have the HODs. The HODs are the heads of department. Heads of department. There are many departments in government setup. There are many departments even in business setup. There are departments in other places, even in traditional circles. The HOD, head of department, they are the leaders in that place, in jurisdiction, in territories, in atmosphere, in categories. They are the leaders. And because they are the leaders, they are the watchmen appointed, and they are responsible to God. They are responsible to God. To be a head of department is not a position of glory. It's not a position of self-aggrandizement. It's a position of responsibility to God on behalf of God. If you don't want to be a head of department, don't be. But if you are, you got to be responsible to God because you are a leader, because you are a watchman. Governors. Governors are people appointed to take care of states. They are elected by the people to take care of states, appointed on behalf of the whole population. They become leaders. And because they are leaders, they are watchmen to watch over the people that they are leading, to watch over the finances, to watch over the development, to watch over the operations, to watch over the ministries, to watch over the land, to watch over the resources, to watch over the population. Governors are leaders and they are watchmen to watch over the lives of the people in their states. Directors. Directors are people who direct affairs, maybe in their department, it may be in their line of operation. The director is the one who directs the way and who gives instruction to people. The director is a leader. A director is a watchman. He's not watching over himself alone. He's watching over the people who are under him, who are following him. A director, you direct the finance, you direct the people, you direct the daily operations of your work. You direct the going of the business. You direct the going and the success and the goals of the business. You are a watchman over the people, over the money, over the progress, over the project. You are a watchman. You have the principles of institution. The principles of institution. The principles of institution. You may be a headmaster of a school. You may be the principal of a high school. You may be the principal of a polytechnic. You may be the principal man of any institution whatsoever. When you hold that position, you are a leader. There are people watching under you, and there are children or young people in that institution. Therefore, you become a leader. You are a leader. You are now responsible for the lives of the people. You are a watchman, a watchman under God, on behalf of God. You get instruction from God. You give to the people every day, every week, every month, every year. To be a principal or a headmaster of an institution, you are a leader, you are a watchman. Everything going on in that institution is under your hand and your care. Presidents, presidents, those who have been elected as presidents, whether over a club, whether over a not-for-profit organization, whether over a bank, a financial institution like a bank, whether over an NGO, non-governmental operation, a president is a president. He presides over the affair. Whether a president of a church or a president of anything, you are a president, you are a president, you are a chairman, you are a chairman, you are a chairperson, you are a chairperson. You are a leader. You are a leader. The bond of leadership of that corporation is on you. Because you are a president, you are presiding. You are telling people how to do it and where to go. It's your responsibility. If it goes well, you are the one. If it goes bad, you are the one. Hey, hey! Hey, hey! God made you. God made you. God made you a president. He's holding you responsible for the lives of the people in the country, for the lives of the people in the region, for the lives of the people in the territory. To be a president is to be an agent of God. To be a president is to be a leader, as a watchman on behalf of God. A divine appointment, a divine appointment, a divine appointment, a divine appointment. You can't do what you like. You cannot do what you like. You have to do what God says. God sends you, He sends you the message. You have to do that. You will be responsible unto God. If you are a chief, you are a leader. If you are a chief, you are a leader. And if you are a king, you are a leader. Chiefs and kings, they are leaders of people. Chieftaincy is not about your personal affair, though. It's about the social affair, what is going on in the society, over people. Kingship is like that. You are a king over people. You are taking care of people. You are taking care of people on behalf of God. You are responsible unto God. Oh. All the people in your land, they are under you. You will report about them unto God, unto God, unto God, the God of heaven, the God of heaven. You are a chief, you are a king, you are a leader, you are a watchman. The people, the affairs of your land is in your hand, and you are going to give a report unto God, the God of heaven. If you are elders of a village, elders of a land, if you are a prophet in the land, if you are a priest in the land, elders, priests, or priests, you are all responsible to God. You speak for God. You carry God's message to the people. You are elders. There are people who are juniors under you. You tell them how to live and how to do. You show them the way, the way of righteousness. You show an example, the good example that they ought to follow. You are their leader. You are their watchman. You are their what? Yes, sir. Yes, ma'am. If you are a prophet, you speak on behalf of God. You are a prophet of God. You speak the voice of God to society. And you demonstrate the power of God among the people. If you are a priest, the same thing. God appointed priests for his people. God appointed kings for the people, and the prophets the same thing. They should speak the word of God. They should speak the truth of God. They should speak the Bible. They should speak what God says to the people. Declare it by the power of God. Don't lie about it. Don't hide it. Don't change it. Don't adulterate it. Don't water it down. What God says, tell the people. If they hear you, they will save their lives and they will save you. If they don't hear you, they will die in their iniquity, the Bible says. They will die in their sins. But you tell them first. If you don't tell them, the Bible says, their blood, they will not change if you don't tell them. They will not change, and they will die in their iniquity. And if they die in their sins, their blood will be required from your hand. Whoever you are, as a leader, as an elder, as a prophet, as a priest, as a governor, as a CEO, as a king, as a president, as a parent, as a principal, as a CEO, as a military officer, as a police officer, the welfare, the welfare, the well-being, the prosperity, the progress, the developments, the security of the people you lead are in your hands. Yes, sir. If they do well, if they listen to you, they will be saved. They will live in righteousness, they will serve God, and God will be pleased by their lives. When they die, they die righteously. And you have done your job to the glory of God. And you yourself, you save your soul. But if you don't warn them, if you don't watch over them, if you don't tell them, if you don't look after them, let me tell you, their downfall, you are the cause. Their ignorance, you are the cause. Their wickedness, you are the cause. Their evil operation, you are the cause. Yes, sir. That is what the Bible says. You have cults and occults operating in your school, in your university. You go and sleep. You go on vacation. You wait for God. You wait for God. You have corruption going on in your state as a governor or anywhere, and you close your eye, you say as if it doesn't bother you. You wait for God. You have so much insecurity in your country, in your territory, in your district, in your state, in your nation, and you don't care about the insecurity. It doesn't matter to you. You wait for God because He has appointed you to take care of those people and those situations. And you play with your duty to God as a watchman, as a watchman, as a watchman. You wait for God. You cannot play with your responsibility. You cannot. You watchman, you cannot shirk your responsibility. You cannot waive your responsibility. You cannot say somebody else will do it. You are the one to do it. You are the one to do it. You are the leader. You are the watchman. God says, if I tell you to tell the people, you have to do it. If you don't do it, their blood will be required from your hand. There's a divine judgment waiting for you. There's a divine judgment waiting for you. As a leader, as a watchman, watchmanship is a business, it's a divine business. Leadership is a divine business. If you cannot be a leader, you clear out of the way. You clear out of the way. Tell God you cannot be a leader. And you become a follower and listen to somebody else. Somebody else will tell you what to do and you do it. If you are a leader, you are going to be a leader. You have got to tell the world what God says, what God wants done. God does not want evil. God does not want corruption. God does not want iniquity. God does not want oppression. God does not want destruction. No. You need to declare them. When you hold the position of leadership, you cannot sit back. You cannot sit back. You cannot play over it. You cannot sleep over it. You cannot, oh, no, no, no. The moment you are put in that position, you must work, you must sweat, you must get up, you must stand up and stand up straight. And let the people see you. If you are a governor, you are a governor for God. You are a commissioner, you are a commissioner for God. You are a head of department, you are a head of department for God. You are a parent, you are a parent for God. You are a teacher, you are a teacher for God. This is God's own word. That is how God has ordered it. Are you one of these? Are you one of these people? Are you an elder? Are you a chief? Are you a king? Are you a princess? Are you a queen? There you are. No leadership is a point of glorification or self-aggrandizement. No, not even one. Not even one. If you are a prefect in your class, you take the responsibility of maintaining the peace in the class, of cleaning the blackboard, of providing the chalk, of running around and make sure the classroom is in order. There is no leadership position that is for fun, for play. There is nothing like that. Leadership position is a position of responsibility. No rest, no play. Yes, sir. It is God's appointment. You can't play with God's appointment. You'll be accountable for it. Olotu, isuọmwa, isuọmwa, ọ gberrakpa nẹ, ọkpa gha ọsuọmwa, ọ gberrakpa nẹ gha isuọmwa. Avbe olotu, avbe olotu, a miẹn ekhẹn na miẹn olotu. Ghe, I ka ta bẹna ta, ya tama ọmwa ne ọ suọmwa. Iran na khin o. Emwi ibiẹmọ erha kevbe iye, ne ọ ghi ye kia biẹlẹ, ne ọ ghi ye uhẹ biẹlẹ vbe agbọn na, olotu ghi nọ, ọsuọmwa ghi nọ, Osanobua khama ruẹ wẹ ọsuọmwa. Emọ ne u biẹlẹ ni ya fẹ, ne ọ ghi wẹ, ne ọ ghi vbiẹ tuẹn, ne ọ ghi rre owa ruẹ, ne ọ ghi rre ẹgbẹ ruẹ, wẹ ọre olotu. Vbene iran khian vbe agbọn, ọ rre obọ ruẹ. Emwi ne iran khian vbe agbọn, ọ rre obọ ruẹ. Kene u ye kia wẹ biẹ, kene ovbi otuẹn, ovbi iyuẹ, eye ruẹ, eya fẹ, wẹ ovbi olotu iran ya fẹ. Osanobua mu yọ wa, ọ mu yọ wọ, ọ mu yọ wọ obọ. Wẹ te iran ọka ẹgbẹ, sẹtin iran erha, te iran iye vbe ọghe ẹgbẹ, ne u ya rhie fan. Ọmọ ma la wa ovbi ẹfan. Erriọ ma nọ. Ọmọ ma rhie evbare ovbi ẹfan. U ya sẹ nkua. Wẹ, Osanobua yi wẹ olotu ọghe ẹgbẹ, ọ hẹ yi wẹ ya sẹ nkua. Ọ hẹ yi wẹ vbiẹ, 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 vbe emọ ro. Emọ ma la wa, ọgbọn sẹ emọ ma rhie evbare, emọ ma wan mẹ. Egbe ma rran ọmọ, wẹ wa vbiẹ fan. Erriọ nọ a, a ya, ọnii ya erha, ọnii ya iye a. Olotu ọ wu khin, evba ni na ọ suọmwa. A ma fi okhuo vbe nọ, okhuo ghẹ gbe wẹ ne a wa fian nọ. U sẹtin gha re erha kevbe iye ne uwẹ, u ghi ru iwinna ne ọ ghe erha, iwinna iye, u wi obọ vbọ, u wi obọ vbọ, u wẹ ọghọ ma kan ruẹn. Wẹ, ẹ kha ọghọ ma kan ruẹn, rhunmwuda Osanobua ghe ruẹ. Arriọba wo ghan rre agbọn na, ọ ghẹ gbe ruẹ, arriọba uwẹ ni vbe khin. U ọkaegbe o, u erha o, iye o, Osanobua ghe ruẹ. Emwi ne ọ khian vbe ẹgbẹ ruẹ ni, obọ ọ yi. Osanobua ya ruẹ vbe ọsuọ ọmwa, ọ ya ruẹ vbe olotu ọghe ẹgbẹ na. Ohẹn, avbe ohẹn ya fẹ ne ọ rhie egbe na ye urhu, ne ọ mu enagba ẹre na khian. Kevbe ohẹn ẹbọ, ẹhẹn, erriọ nọ, vbe erriọ nọ, u ye ohẹn, emwa ne uwa ru ohẹn yan, e ya fẹ ra, ọ rre uwa obọ. Osanobua suẹ sẹ ye uwa urhu. Iran gbe o, iran mu o, iran ma o, iran ma ma o. Ọ suẹ ye uwa urhu. Osanobua ta ẹmwẹ ọnrẹn ma uwa, uwa ya tama iran, vbọzẹ ma ta tama iran. Vbọzẹ wa na wan, vbọzẹ wa na mu unu wan. U miẹn ovbi esọsi wẹ, u miẹn ovbi ikemọle wẹ, u miẹn ovbi ẹbọ wẹ. U miẹn o, iran miẹn evbare, iran miẹn iwinna winna, u miẹn o, u ma dẹghe ẹre, u dẹghe ẹre. Ọha gue kha u ma dẹghe ẹre, dẹkẹ nọ ni khin. Wa i gu ohẹn, wa i gu ohẹn, wa ne ohẹn ya wa gee, wa gee, wa gee. U mwẹ kẹkẹ mwẹ moto. Emwa ne ohẹn yan, iran mwẹ ọkpa, iran mwẹ eva, iran mwẹ slipper vbe uwẹ. Vbọ ya dee? Iwinna ruẹn nọ o. Iwinna ruẹn nọ o. Emwa ya fẹ ne ohẹn yan, Osanobua ọ dẹ ye obọ, ọ dẹ ye orhu. Ke ohẹn esọsi, ke ohẹn mọle, ke ohẹn ẹbọ. Ne ọ ghi ohẹn nene ọ wẹ ohẹn khin. A gha tie ohẹn okhuẹnniẹn. Iwinna ne Osanobua mu ye obọ, u sẹtin lẹ vbọ, a wa. U sẹtin lẹ vbọ, a wa. Ke ne ọ ye iwẹ vbe ohẹn, ke ne ọ ma yo. Ne ọ ghi kha re ohẹn ghi khin. A tie egbe pastor, tie egbe evangelist, ne ọ dia khin, ne ọ khin, ne ọ wi ẹn khin. Ne ọ de rhunmwu ne ọmwa, ne ọ fia ne ọmwa, emwi kemwi ya fẹ ne u gu ya ohẹn. Emwa ya fẹ ne u gu ya ohẹn na, iran hia ọ ru nọ, ọ gban nọ, ọ yi sẹ nọ, ọ rria sẹ nọ, iran rra khara ruẹ, iran ru ọrhu. Iran ru ọrhu, ọsuọmwa uwu khin, ọsuọmwa, olotu uwu khin. Emwi kemwi ne ọ ya sunu gha iran yeye wẹ nọ. Ẹ gie esu mu vbọ, ẹ gie emianmwẹ mu vbọ, ẹ gie ogue mu vbọ, ẹ gie ohan mu vbọ, ẹ gie oguogue mu vbọ, ẹ gie amarẹnsẹ mu vbọ, ẹ gie imakpesu mu vbọ, ehia rre obọ wẹ o, ehia rre obọ wẹ o. Ẹ ya re rhunmwuda ọ ya lovbiẹ fua, erriọ ma nọ. Ohuan ẹre iran hia khin, iran ohuan Osanobua. Emwa na gbọnnọ wa rre ototọ uwa hia fẹfẹfẹ. Ohuan Osanobua uwẹ khin. Ẹ iran khin. Wẹ na gha ọsuọmwa. Jesu tobọ ọ wu iran ọsuọmwa. Emwa ya fẹ ne ọ ghi ohẹn vbe ototọ Jesu Kristi, ọsuọmwa ima hia khin. Emwa ne Osanobua wẹ ne ima su, ma sẹtin gha vbe iye vbe iran rre ọlọghọmwa, iran rre uwu eve, iran rre uwu emianmwẹ, iran rre uwu ukpokpo, iran lẹ khian, iran lẹ gbegbe khian, iran mwẹ evbare, iran mwẹ eke ne iran vbiẹ, iran mwẹ okhuo ne iran rhuan. Gee! Wẹ ne ohẹn ọsuẹgbe, iwinna vẹ kua. Emwa sẹ ọghe iwinna ohẹn, u kpa ẹkan wẹ Ẹduzọla, ọ wa, Ẹduzọla ne okhuo a rre, do wa su, erriọ ma nọ. Esu na do wa ni ekherhe ni khin vbọ. Emwa rre uwu orukhọ, uwa tama iran vbe orukhọ iran ye na. Iran wẹ emwi ne ọ ma gba, uwa tama iran wẹ iran wẹ emwi ne ọ ma gba. Iran na sa wẹ emwi ne ọ ma gba, iran na wu ye uwu orukhọ ni. Ebaba wẹ, esagiẹn ọghe iran ọ rhu obọ. Okiri ma didọn. Iran wa khọ ne ọ wu ye uwu orukhọ, ebe ne ọ wa wẹ esagiẹn ọghe ọmwa ni a nọ obọ wẹ. A nọ obọ wẹ. Wẹ ka ye obọ wẹ yin o, u tama iran, ne u gie odagbọn ma iran. Laghe ẹvbo hia, emwi ne ibiẹmọ ohẹn ghẹ, ima na emwi ne ọ rre esuku, vbene wa vbe ta na nọ, emwa ne ya ru ẹwaẹn ba ẹmwẹ. Olakpa, olakpa ne ọ rre, vbene wa vbe ta na nọ, emwa ya vbe ne uwu olakpa yan ghẹ, Ivbi iyoko, ọ wẹ wa gba ọghe ẹvbo. Emwa ne a rre ẹvbo ni, a ra tata bu uwa. He, ọgẹvbo, ọgẹvbo. Vbene ẹvbo khian hẹ, ọre a tata bọ wẹ. Oseghe ẹvbo, anti politician. A rhie egbe iran ladian, wẹ na rhie idan vote ne iran na rhie ebe yan gbe, a rhie yọ nẹ, a rhie ya nọ ya tita fua, erriọ ma nọ. Uwu ivbi ukpọn gba, ivbi ikun gba gba o, rhunmwuda ẹvbo ne ọ rhie ebe ye wẹ kẹtin. Wa hia fẹfẹfẹfẹ, ọ re councillor khin, ọ re commissioner khin, ọ re governor khin, ọ re senator khin, ọ re House of Rep ye, wa hia fẹfẹfẹfẹ, ọ dẹkan. Iwinna ẹvbo ọ wa nọ, iwinna ẹvbo ọ wa nọ. Rhunmwuda ọsuọmwa wa ghi khin, olotu wa ghi khin. Olaga ghi winna, iwinna ke iwinna, ọ iwinna rriọba nọ, ọ iwinna oke degbe wẹ nọ, wa ọlaga nẹ, emwi ya fẹ ne ọ ghi khian miẹn iwinna ni, ọ wẹ nọ. Ọlọghọmwa ne ọ rhie iwinna ni, ọ wẹ nọ. Umamwẹ ọghe iwinna ni, ọ wẹ nọ. Amusa ọghe iwinna ni, ọ wẹ nọ. Olasẹ, olasẹ ọmwa ne ọ sẹ. Iran tie prophet, ọmwa ne ọ sẹ, akhasẹ. Ọmwa ne ọ sẹ vbe ya fẹ, ọ re onogie khin, ọ re ọdiọn khin. Ọ dia mwa director, ọ nọ dia mwa vbe ẹki na mu gbọ, ọ nọ dia mwa vbe eke ne arriọba na winna, wẹ director khin. Enọwanrẹn ọ ghi ru ẹmwẹ, nọwanrẹn ọ ghi ru ẹmwẹ, na vbe principal ghe school, ọ vbe headmaster ghe school, emwa ya fẹ ne ọ yi, ọ yi ogi ru ẹmwẹ ni, a suẹ ye obọ, wẹ ọ suọ ọmwa iran. Ẹ ne iran do a si siga, iran do a si Morocco lẹga school, owu ma rẹn ọma dẹgẹ, ọ ka wẹ gẹdẹgẹdẹgẹdẹ, ẹdagbọn ya fo rhu obọ. Iran gha ma wẹ nọ, iran ma ma wẹ nọ. Ọdiọn wẹ ọghe ẹvbo, ọdiọn wẹ ọghe ẹvbo. Uwẹ sọ na do a ọdiọn wẹ ọghe ẹvbo. Ẹvbo ni ya fẹ ọ rhu obọ. Ikpia rrọọ, ikhuo rrọọ, ọ kẹkẹ unu ẹran, wẹ kẹ ne u khian ne iran khian. Ẹhẹn. De emwi ne ọ wẹ gbẹdẹ ne u si aka yọ, ne u si orhu yọ, ne ẹvbo du iko yọ. Emwi dan gha rre ẹvbo na mẹ ukhu la kua, esu guale, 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 guale. Ukhu emwi dan ni fua. Emwi dan gha rre ẹvbo, u si ẹgua, esu guale, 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 guale. Ọ ma na wẹ vberriọ, ọ rhu obọ, ọ rhu, ọ rhu. Wẹ ọdiọn wẹ. Ekhaẹmwẹ kevbe ogie, kevbe enigie. Ekhaẹmwẹ kevbe ogie, kevbe enigie. Ẹvbo rhu obọ, ẹvbo wa vbe ekhaẹmwẹ yan, ẹvbo wa vbe ogie yan, ẹvbo wa na vbe enigie. Ẹ ne u mu fua, ne uwẹ emwi ne ọ kan vbe ne ọ ma kan ruẹn. Iya, wẹ keghi re ne ogie, wẹ keghi ogie. Wẹ keghi kha, ẹdẹ mwẹ ne u kha yi. Ọ ghẹ wa wẹ ne u do kha. Iye ẹvbo ne na mwẹ ne ogie, na mwẹ okhiakha, na mwẹ ogie. Ọ ye zighi, zighi, zighi. Ẹ o, awa o, awa o, awa o. Osanobua viọ uwa emwa ne uwa dia vbo, wa dia vbo, wa ghẹ vbiẹ. Asan na vọn, wa ghẹ vbiẹ, wa ghẹ vbiẹ hunde, wa ghẹ miẹn uwa, wa ma sọ, wẹ wa i kulo hẹ vbe kene uwa ye. Ẹvbo sẹtin kulo vbe kene uwa ye, Osanobua viọ uwa ye evba. Wa gha ọsuọ ọmwa ne uwa gha olotu. Wa gie ẹvbo kulo ye uwa obọ. Wa gie ẹvbo kpe fuẹn ye uwa obọ. Wa gie ẹvbo yẹkẹ ye uwa obọ. Wa gie ẹvbo rhie aginna uwa. Osanobua wa emwi na. Vbe ẹvbo i do a ye, a ye vbe ẹvbo dẹdẹdẹdẹ ne ọ suẹ. Vbe ẹvbo i do ye vbe ẹvbo dẹdẹdẹ ne ọ suẹ. Eke ne olotu ye, eke ne ekhaẹmwẹ ye. Ẹrriọ o. Osanobua ma kue, Bible ma kue. Ọ wẹ ne u tama emwa ne u miẹn obọ yan aro ne u yan yan ma iran. Vbene Osanobua gualọ ye. Iran gha hẹn emwi ne u tae, iran miẹn fan. Iran ma rẹn emwi ne u tae, ọ wẹ iran wu ye owa okhọ iran. Obọ wẹ, iran ne esagiẹn iran obọ wẹ. Ediọn kevbe abakhasẹ, ediọn ni yan ẹvbo. Ediọn du iko ye emwi ne ọ khian vbe ẹvbo. Ne iran kha vbene a gha ru ẹre hẹ. Ọ wẹ ediọn sẹtin wa ya gha vbiẹ ẹvbo lọghọmwa rre ẹvbo. Ọ ma khuọnmwi vbe ẹvbo, ediọn vbe tie yọ vbene a ya miẹn ukhu na ya gba ọghẹ hẹ. Ọ gha mwẹ ediọn kẹkan, ọ ghe okpunu na. Ivbi ebe ne ọ huanrẹn kha dẹndẹ na o. Ọlọghọmwa ni ya fẹ, u mu ẹn yu rre, u tama iran vbene ọ kẹke ne ọ ye. Iran gha rhie, wẹ miẹn fan nẹ. Rhunmwuda u kha vbene Osanobua khare. Iran ma rhie ọrhuọbọ. Watchmen, they watch and they warn with God's message for right versus wrong, for good versus evil. Watchmen don't just watch for nothing. They watch on behalf of God and they bring God's message. It doesn't matter whether you're a pastor or you're not a pastor. You know the right and wrong. Direct people to the right path and tell them to leave the wrong path. You know the good and the evil. Direct people to the good and tell them to avoid evil. If they don't, the judgment will be upon their head. You have told them. But if you don't tell them, the judgment will be upon your head. God will require their blood from you, the watchman. The Bible says so. I didn't say it. You see it? There is so much right and wrong in the world. There is so much good and evil in the world. You direct people as a watchman, as a leader, to the right path. Te isuọmwa ye ẹmwẹ ọghe Osa yan ma emwa ba mwẹ orukhọ. Isuọmwa, te iran ye ẹmwẹ Osanobua yan ma emwa ba mwẹ orukhọ. Ma kha miẹn na kpa vbe orukhọ rre. Emwi eva rre agbọn na, emwi ne ọ maa kevbe ne ọ maa. U kha mu gie odẹ ma ẹvbo ne iran de emwi ne ọ maa, ne iran ru emwi ne ọ maa, ne iran kpa vbe orukhọ rre, ne iran ru uhuanmwẹ. Wẹ ghẹ wọ ni nẹ, iran ghi rẹn. Sokpan wẹ ma wẹ ọrhuọbọ. Asuọmwa, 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 asuọmwa. Enọwanrẹn, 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 enọwanrẹn. Unu a ya, enọwanrẹn ya. Unu a ya ọsọmwa ghẹ. Ẹdẹgbegbe nọ. A bu ohiẹn vbo, a tama iran eke ne iran ma na wẹ ẹse, a tama iran eke ne iran na wẹ ẹse. Agbọn khian vbe ebiebi, agbọn tighi. Emwi ne ọ lele khian, obu uwa nẹ ni wa rẹn, ne ọ ọsọmwa, ne ọ lotu, ẹ ọ ye. If watchmen warn, people become accountable. They become accountable for themselves. If watchmen warn, if you tell people what to do and how to do it, the people become accountable for themselves. You have cleared yourself, you have cleared your hands, you are free. But if you don't do it, oh, you are not free o. You have a responsibility to tell them. To tell them to go to school, to do their homework, to do their project, to pass their exam, to do their business properly, to avoid corruption, not to steal, not to cheat. The responsibility is in your hands. Watchmen who don't warn people, they are accountable for the people's lives at God's judgment. Oh, the watchmen who don't warn people, they are accountable for people's lives at God's judgment. If you say it doesn't concern you, and you don't warn people, you don't beat them out of evil, you are responsible, accountable for their lives in God's judgment. God has given you a chance. You need to utilize it to stand for God, stand for the right. Obscure evil and tell people, "I have a hand in this evil. I will not be part of it." Declare your stand, and it's the stand of God. If you don't declare it and the people go wrong, their blood will be required from your hand in God's judgment. Nobody can avoid God's judgment. Isuọmwa. Isuọmwa. Isuọmwa gha yan ma ẹvbo, iran ghi rẹn o, vbe ibohiẹn ọghe Osa. Isuọmwa gha yan ma ẹvbo nẹ, wẹ ghe emwi ne Osanobua gualọ. Iran mu ẹsẹ, iran ma mu ẹsẹ o, iran ghi rẹn o, vbe ibohiẹn ọghe Osanobua. Sokpan wẹ ka tama iran nẹ, ọlọghọmwa na i wọn obọ vbọ, ogberhu na wọn obọ vbọ, oyangan na wọn obọ vbọ, wa ghe odẹ ne ọ khẹke na la, Kakabọ ta na agbọn họn. Kakabọ ye egbe tae, vbene ivan nọ van nọ tae. Ne agbọn dẹghẹ ẹre ru vbe obọ orukuru. Wa ne agbọn dẹghẹ ẹre ru vbe obọ vbe ibeleku. Ne agbọn dẹghẹ ẹre ru vbe obọ vbe ofure. Ne agbọn dẹghẹ ẹre ru vbe obọ vbe orukhọ. Iran gha rhie, ọ ma ne agbọn hia. Ke uwẹ ke ọmwa hia, ọ ma ne agbọn hia, ọ sa agbọn hia vbe. Dia ma rhie, iran ya wu ye uwu orukhọ iran. Wẹ miẹn egbe ruẹ fan nẹ. Ọ dẹghe ne ọ winna iwinna rẹn. Sokpan, isuọmwa ne I ma yan ma ẹvbo, iran ghi yakhọ ibo yan ọghe Osanobua. Isuọmwa, ọ erha khin, iye khin, ọ ma emwi khin, ọ ohọn khin, ọ ulọkpa khin, ọ ivbi iyokhuo khin, ọ ivbi khin, u ma na yan ma ẹvbo, u ma na yan ma ẹvbo, u ma na yan ma ẹvbo. Ọ i dia ke ibo yan ọghe Osanobua. Osanobua i bu eku. Ọ rhie ẹghẹ ne ọ ya winna ne irẹn. U winna ẹse o. U ghi winna ẹse o. Before God, both the watchman and the people, they are accountable unto God. What is your stand in this life? What is your stand in this life? Before God, both the watchman and the people, they are accountable unto God. Nobody has a leeway. The watchman has an accountability to give to God. The people who are being led, who are being led, they have account of themselves to give to God. What is your stand in this life? You sit down and look at your stand in life. Are you a good leader? Or are you a bad follower? Or are you a good follower? God sees your ways. Ke isuọmwa, ke emwa na su, iran gha rinmwian iyẹn ma Osa, Osanobua vbe okiekie. Ke isuọmwa ke emwa na su, iran gha rinmwian iyẹn ma Osanobua vbe okiekie. Vbe agbọn uwẹ a ye hẹ, vbe agbọn ruẹn ye a ye hẹ. If you are a watchman, if you are a leader, warn the people about sin and about righteousness. Now, if you are a watchman, if you are a leader, you need to warn the people about sin and concerning righteousness. Now. Not later, now. Whatever way the government is going, whatever way the population is going, whatever way the corporation is going, you warn the people about sin and righteousness now. Isuọmwa, kevbe olotu, wa yan ma ẹvbo, wa yan ma ẹvbo ya nian. Ne ọ ka re orukhọ kevbe uhuanmwẹ. Wa ni isuọmwa, wa ni olotu, wa yan ma ẹvbo, vbe ekpa orukhọ kevbe uhuanmwẹ. Wa wẹ nian, nian, banbanna. Ne ọ kpa vbe orukhọ rre, ne ọ miẹn eke na kpa vbọ rre. Ne ọ rhie ẹdagbọn ru uhuanmwẹ, ne ọ miẹn eke na miẹn ru uhuanmwẹ. Ẹ na, ẹmwẹ Osanobua khama ima nian wẹ, a i miẹn ne ẹmwẹ ne ọ ye vbọ. Wẹ ma ya su ọmwa, u gha re na su. Wa su ọmwa, u su ẹvbo vbene Osa gualọ yi. De uwẹ a vbe su, u lele ọsuọmwa vbene Osa gualọ yi. Ọsuọmwa gha ru ne ẹ ọre, u tama rẹn wẹ ne u ru na ẹ ọre o. Ọ ma gha ye vberriọ, orukhọ nọ, uwanmwẹ nọ, ọ rre obọ ruẹ. Ne ọ yan mwa Osanobua, Ẹmwẹ wẹ ma tie, ma rhan otọ ẹre nẹ, a wa su yan rẹn, ọ rre obọ wẹ. Ma vbe da ehọ ẹre nẹ, lahọ wo, u gie ima sẹtin ya ru emwi vbe ẹdagbọn mwa. Vbene ima i na rẹn nian, wẹ ọsuọmwa ma khin, olotu ma khin, lahọ rhie ẹtin ne ima ya ru olotu ẹmwata, olotu ne ọ huanrẹn. Vbene ima i na rẹn nian wẹ ẹmwẹ na su wẹ ima khin, rhie ẹtin ghe ru egbe ne ima ya lele udu omamwẹ, ẹmwẹ na ta mwẹ ima, igiodẹ na rhie ne ima. Ma vbe ke na ru ọwẹ. Erha ọkpa hia fẹ, ẹ ọghe ne egbe mwa, ọ wu ẹre ne Osanobua nọ. Iyobọ ma ru miẹn vbe ọmwa fan. Ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Hia wẹ isẹ, isẹ. Ehia ne ọ rre na, dẹghe uwa hia o. A i tin suẹn eni ẹvbo hia fẹ, wa bun gbe, u yọ Osanobua. Wa bu khian, Osanobua vbe fiangbe uwa, ẹghẹ ne wa mu, wa do ya danmwehọ ẹmwẹ ọnrẹn, Osanobua gha fiangbe uwa, ọ gbe vuọn ne uwa. Wa ni vbe rre owa, ni vbe ghe ikọ owa ghi ima, Osanobua vbe fiangbe uwa. Emwa ne ima vbe rre, Osanobua vbe rrọọ. Emwa na vbe danmwehọ, Osanobua vbe rrọọ. Ne a ta ẹre na, ọ rre uwu okun ọghomwa. Wa tama ẹvbo ne iran ya ghẹ evba, iran ya da ehọ evba. Ọ wẹ emwi ne a ta ẹre na, emwi ne a ta ẹre na, emwi ne a ta ẹre na. Ọ mwẹ eke ne ọ ye. Tama ẹvbo ne iran ya ghẹ evba. Kẹ, ọ rre uwu erhunmwu. Kẹ. What we spoken today is recorded. Go and see it here, right here. Send the link to somebody else so they can listen to it. You don't pay for it, you just listen. Ya ghẹ, ya vbe ya sa yọ, ya kpe rhunmwuda ehọ. Ya gie ọmwa ọvbehe. Ọ ka ma họn. Fiangbe Osanobua gu uwa hia fẹ rrọọ. Ọ vbe khin ya khuẹ nẹ de Friday. We see you again on Friday. Until then, God bless you and keep you. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Bye bye. Bye bye.